Assalamualaikum. Pagi ini tim Ranmor Bukujur Bae giat operasi preman ke TKP Gandus. Bang Pran, Om Tongkol, Katim Idola, Bukujur Bae. Bismillahirrahmanirrahim, semoga berhasil. Oke, disambut dengan mobil belakang. Bukujur Bae. Kita masuk ke wilayah Gandus. Situs Purbakala. Wah, tim kita. Ranmor Bukujur Bae. Ada, Bi? Bukujur Bae. Ya, lama tak jumpa dengan Beto Keriting. Semoga berhasil hari ini. Kak, itu nah, Kak. Baju putih, baju putih, baju putih. Maju lagi, Kak, maju pelan-pelan, Kak. Baju putih. Baju putih, baju putih, baju putih. Itu nah, nah. Pindahin baju putih. Baju putih, baju hitam, baju putih nah, baju putih nah, aman ke? Oh, naik nah di pucuk tu. Kita cak masuk ke? Pelan-pelan, Kak, pelan-pelan, Kak. Nah, dia ngambil itu nah, itulah rombongan. Ini jalan buka. Apa duduk, duduk, duduk ya? Nah, itulah. Jalan, kalau. Hitam lagi, pelan-pelan lagi. Masuk parkir, masuk ini. Parkir sini, baik kiri. Kita kasih kop, baik kita masuk. Baik kiri dia. Kiri, baik. Ah, itu situ. Nak nangkap ini, Bran. Oh? Sabar, Bang. Nama banyak ini. Ini, itu banyak rombongan. Yang sibuk itu kan? Itu nah, kita pengen kiri bae itu nah hitam. Hah? Sibuk itu kan? Itu nah, iya. Cuci tangan itu nah, itulah wongnya. Yang sibuk itu apa yang ngomong? Ini. Mana kantin? Ini bongkar itu. Nah, ini kan bongkar. Nah, masuk aku di mana? Apalah diambil wong ini kan? Sok, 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 sok. Oh, dia masuk. Di sini lah, Don, kurasa, Don. Apa kita mana? Nah, ini nah, Don, itu nah, Don. Itu nah, Don. Itu nah caknya. Itu nah. Itu nah, ambil. Nah, ini, Don, ngambil, Don, ini, Don, nah. Yalah, nah, 50, Don, yo. 50. Yo, itu, yo. Udah itu kan? Iya, nah, benar kan 50 kan? Iya, iya. Nah, baju hitam, eh. Begitu, nah, benar, eh. 50.000 kan? Iya. Nah, itu berarti ngambeknyo. Dia agak lagi stop, stop, stop. Nah. Nyogoknya di mana? Benar lah, 50 kan diambeknyo, sikok budak itu. Nah, mana lagi budaknyo? Nah, rombongan ini lah. Depan ni lah berarti. Nah, itu nah budak hitam itu, eh. Ya. Nah, eh. Boleh sano, eh. Samo baju merah tu. Ya, samo baju merah. Berarti dia ngambil di sini, eh. Heeh. Terekam kan duitnyo, nah, itu nah, eh, dia ngambil lagi, eh. Berarti di situ, di depan 50 berarti cukup mobil. Jauh juga tu. Duit. Budak yang baju hitam benang pendek itulah kan? Iya, iya. Oh, dia kalau ngambil nyawa tu. Yang putih itu juga, eh? Belum. Yolah, rombongan itulah. Yolah, itu ngambil juga, nah. Heeh. Yolah, itulah, tak salah lagi. Nyuk melok kalu berarti umur. Itu nah, agak, itu nah. Mana? Oh, lari ke sana dia. Nah, lari sana itu nah, nyuci kaki. Biar, biar, biar. Tunggu, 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 tunggu. Biar dulu. Dia nak ambil duit dulu ni. Santai, santai dulu. Jingoknyo kita video ni, jingoknyo. Ayo, ayo, bawa. Bawa, bawa, bawa. Diamankan para preman-preman pungli yang mengambil uang di pabrik truk. Masuk, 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 masuk. Masuk dalam. Muat dak muat? Yo. Lurus ke sana, lurus. Lurus, lurus, lurus. Cepat, cepat, eh. Masuk dulu, turun ke sikok-sikok, ambek keledai. Nah, sikok-sikok. Kau ni juga dah. Udah, udah, sikok. Apa nama? Hei, hei, jangan duit. Tembak kau. Tembak duit. Sini, ini, ini. Ini ada bawa apa tadi? Bawa apa kau tadi? Ada sabu, kalau sabu. Bawa sabu. Sini. Kau. Bawa ini, ada yang dibawanya. Ada sajam, sajam kalau sajam. Aduh. Turun kau, turun kau, boleh. Turun kau. Aduh, sajam, sajam, sajam. Dia ni ketakutan dia ni. Bawa narkoba. Sini, sini, kau, sini, kau. Bang, kau sini. Sabu kalau sabu. Kau buang apa, eh? Buang apa? Kau mana tangan kau sikok, tangan kau sikok nyaman. Sini, sini, buka, buka. Ada yang buang. Nah, pisau. Pisau, pisau, nama pisau. Nah, bawa pisau, aman. Nah, borgol yang bawa pisau, bawa pisau, borgol. Yang bawa pisau, borgol. Borgol, borgol. Sini. Borgol, borgol, bawa pisau. Net ngejar mobil tadi. Ya, ya, ya. Pai. Dia sikok-sikok dulu, kayak ada apa-apa. Aman dulu. Ini duitnya yang ini. Ini borgol, borgol. Ini duitnya yang ini, dah. Ya, ya, ya. Apa yang Dia kalau sikok-sikok, kalau ada pisau, kalau. Turun ke sikok-sikok. Turun ke sikok-sikok. Turun ke sikok kan? Ini, Pak, ini, Pak. Bos, ya? Aku, Pak, aku, Pak. Ya, aman kau? Iya. Pe, peti kecil, Pe. Berapa peti? Pe, Pe, Pe. Mobil yang tadi nanti, masalah ini. Tak apa-apa, pelan-pelan, ya. Kau bawa sajam ni, eh? Nah, ini kan punya kau, eh? Iya, Pak. Untuk siapa tu? Ah, untuk keamanan apa? Nah, ngontrol jago diri wae, Pak. Oh, untuk jagoan. Jadi bawa sajam. Biar ngapo tu? Takut wae kan. Ah, takut biar ngapo? Ini budak bajing loncat tu. Oh, bajing loncat. Ngapa dak lapor polisi be? Budak bajing loncat. Kami nangkap bajing loncat kemarin tu. Kami nangkap bajing loncat ni. Hah? Kau wakil ini ya? Wakil siapa? Kamu ambil duit di sini. Siapa namanya? Kau, yo, Kadir nama aku. Siapa yang kamu nyetor dengan siapa? Herman. Oi. Nyetor dengan siapa? Ya, Herman galo. Itu. Kau wakil Herman? Wakilnyo, dak apa-apa. Wakilnyo. Iya, bagian jalan. Bagian jalan. Wakil Herman, dia ni. Wakil Herman kau? Iya. Kau bagian jalan? Iya. Duit jalan. Oh, dah. Oh, iya, iya. Ada anggota di Polresta tu? Tamu dari Polresta, eh? Segera, jam berapa ni? Iya, iya. Iya, iya. Nah, aku nanya dengan kau, Dek. Iya. Kau lah berapa lama begawe di sini, satpam? 5 tahun, Pak. 5 tahun. Inilah berapa lama minta-minta duit ini? Dari 5 tahun yang lewat. Dari 5 tahun? Iya. Dibiarke bae? Iya, mereka ni jasa ini, Pak. Jasa buka terpal. Buka terpal? Iya, buka terpal pabrik. Dari siapa ini? Dari siapa? Kami ni nyingok dia minta ni. Iya. Jangan kau nutupi kagek, kau terlibat kagek, ya? Ayo panggil bos tu. Ya, Bang. Di mana yang dapat, Bang? Ya? Mana yang dapat, Bang? Apa dapat, ya? Ya, langsung ke sana, langsung. Dapat kami aman. Ya, tunggu kayak ini ke mobil, Pak. Pasukan berguyur bae. Masih konsolidasi. Ini tidak hanya ketajamannya. Kalau ini karet juga mematikan. ABP. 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 ABP, Aneka Bumi Pratama. Ya sudah, itulah dua jadi. Dua cabang. Film dulu. Buat film dulu, rame-rame. Apa slogannya? Kawan-kawan. Kawan-kawan, itulah peduli. Peduli, merasa. Iya, itu buat baru lagi. Tak bisa banyak lagi. Apa dia? Kalau tapok belum, belum tapok. Belum tapok lagi, ya. Oi, apa dia? Iya, deh. Iya. Coba, ngomong, coba ngomong juga. Kawan-kawan.